Байрайут нӕ хотӕ ӕмӕ не фсымӕртӕ, уыимӕ та ис эфиры алӕвӕрд Адӕмы ныхас. Абон нӕ уазӕгуаты ис нӕ уарзон зарӕггӕнӕг Амага Готти. Байрай. Бон хорз. Амага фыццаджыдӕр зонысӕй нӕ алӕвӕрд цӕй тыххӕй сӕвӕмбойды ирон культурӕйыл, ирон зинадыл, шы нӕ бӕтты ӕмӕ нӕ шы дих кӕны, уый тыххӕй. Шы дын баххуыс кодта дӕуӕн Ирыстоны зӕхх, Ирыстоны уӕлдӕф, афтӕ зӕгъӕм, Ирыстоны культурӕ дӕ аивады дӕуӕн? Тынг хорз фарста у, Гурам, хорз фарста тынг сӕ мӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын афтӕ дӕр. Мӕнӕн мӕ хистӕртӕ, мӕ хистӕр ӕфсымӕр, мад, алы хатт дӕр гыццылӕй фӕстӕмӕ ахӕм уавӕрты мӕ хъомыл кодтой. Сӕмӕ фыццагджыдӕр ӕз ахуыр кодтон мӕ истори. Мӕ мад мӕ фыд радтой мӕ къухмӕ Нарты кадджытӕ. Мӕ ӕмбарын райдыдтон, мӕнӕн мӕ ме нкъарӕн ӕмбӕлттӕ, ӕмгӕрттӕ хъуыстой уырыссаг зарджытӕм, ивӕ тынг модӕ ласковый майтӕ. Цойтӕ, ӕддаг фӕзындысты. Фӕлӕ ӕз хъуыстон алыхатт дӕр ирон музыкӕ, тынг уарзтон Фидарты Тамарамӕ хъусын, уарзтон тынг хъусын Елхъан Хъулаты. Алыхуызон зарӕггӕнӕгмӕ дӕр хъуыстон ирон этнический этнос, этнический нӕ музыка, ну, нӕ уымӕй фольклорӕй Ирыстоны нӕ ссарӕн дӕр. Афтӕ зӕгъӕм, нӕ Цхинвалы, нӕ гыццыл Цхинвалы кӕсы ды райгуырдтӕ схъомыл дӕ? Гыццыл Цхинвал у культурный центр. Аивады центр у махӕн Хуссар Ирыстон. Стӕриддӕр курдиатджын адӕм нӕм райгуырдис нывгӕнджытӕ, зарӕггӕнджытӕ, пианисттӕ, уыдоны сӕ фылдӕр сты Хуссар Ирыстоны. Мӕнӕ зӕгъы Сочиты Злата. Злата. Кӕсӕн у нӕхъӕн дунейы хъуыстгонд у Шалва Бедоев, уый дӕр нывгӕнӕг. Кӕсы йӕ фӕдыл бирӕ хорз хъомылгӕ учениктӕ ис. Мӕ кӕсы абоны онг сты Европа стыр стыр ном ис ахӕм нывгӕнджытӕ. Ну, мӕм афтӕ кӕсы алчидӕр уыцы нывгӕнджыты зоны. Мӕ сӕ сӕ нывты чи сӕ зоны мӕ сӕ сӕ хъус чи сдары, уый бомбардини сас иронджинад исасы куырыхон лӕгтӕм, нӕ зарӕггӕнджытӕм дӕр сисӕмӕ мӕнӕ бонвӕрунӕдтӕ. Бонвӕрун уыдон сты историямӕ хӕссинаг. Мӕ сын йӕ рӕстӕджы аргъ кодтой, абон сымах рохгонд фесты ӕмӕ незаслуженно фесты рохгонд. Чи сӕ уарзы, уыдон сӕ рох нӕ фӕкодтой. Афтӕ нӕ кӕсы? Бонвӕрон ӕз тынг чысыл уыдтӕн, афтӕмӕй Ирын махмӕ Джыккайты Ӕхсары хуызӕн музыкант никуы нал райгуырдженис. Ис ахӕм бисонд ӕнусты райгуырын байдау Евгений музыкайы мидӕг. Мӕ иу Джыккайты Ӕхсар. Сӕг мӕнӕ ирон зинад, ирон ӕгъдауӕй хӕст чи у, зондӕй ӕфтӕисты запистӕ куы скӕнын байдан, уӕд сӕ Джыккайты Ӕхсармӕ арвитын байдан. Мӕ кӕд йӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуой, уӕд ӕз уже хъуыды кӕнын, ашы зарӕг, ашы зард тынг популярон кӕй суджын адӕмы хсӕн дӕр, уырысы дӕр. Махӕн науивад куы нӕ баиу кӕнӕм нӕ фысджыты, нӕ культурӕ, уӕд мах ирон адӕм фесӕфджыстӕм. Мӕнӕн мӕ хъуыдыты ссыд, сӕмӕ зон куыд ирон опер, оперный певец, зарӕггӕнӕг зарон Европӕйы. Ма сӕмӕ пропаганда кӕнун, уш сӕмӕ мӕнӕ знон дӕр интервью радтон, мӕ мӕ фӕнды алхатт дӕр журын, фӕнды мӕ сӕмӕй Ирыстоны зоной, куыд мӕнӕ зын хӕсаг адӕмӕй нӕ. Хӕстон зӕххӕй нӕ, фӕлӕ куыд фӕсарӕнты ирон ирон адӕймаг куыд у мӕнӕ цырт, куыд мӕнӕ дикообраз зӕгъӕм ӕй, нӕ? Ома диссаг у, известный уӕртӕ историктӕ мах цӕйлӕр фарстам, ӕз гыццылӕг фарстон чингуытӕ Дюмезиль, Миллер, а ти мӕхи сӕйдис амардта зӕн хатун. Мӕ гӕсгӕ мохеттен уыд сӕхӕдӕг нӕ фӕрсынчетты фӕсарӕйнӕгтӕ вӕрчигӕн нӕ зонынч уыдон. Фӕсарӕйнӕгтӕ фылдӕр зонынч. Они интерес, тынг они интересуются вот история. Мада Дзюмизилан дӕр ничи куыстадис мирӕт история фыста, уарзта ирон адӕм, махӕн никад кодта. Мах хъуамӕ бамбарӕм хӕви ирон адӕймагон нахуыр курдиатджын адӕймаг. Афтӕ у. Мӕ мах кӕрӕдзийӕн ӕз тынг уарзын ирон фӕсивӕд, ӕз тынг мӕ ирон хистӕртӕн ӕз тынг кад кӕнын, тынг сӕрбустӕ дӕн мӕ хистӕртӕй дӕр, уый тыххӕй мӕ тынг мын ныфс мын дӕтты ма Уырысы зӕххы дӕр ирон кӕй дӕн. Фӕсарӕны кувӕнад бынтон мын баззадта розайы ӕз ирон дӕн, ӕз ирон дӕн. Мӕ мын радты мидӕгӕй цыдӕр нахуыртӕх. Ӕндӕр ма. Ӕндӕргӕ ӕндӕр ма куыд хъуамӕ. Хуссар Ирыстоны куы скодтам, фӕлӕ Ирыстон ӕрмӕст Хуссарыл нӕ дих кӕны, фӕлӕ ма Сӕгатыл дӕр. Бӕргӕ иу куы уаиккам. Суавӕры ис Ирыстоны эстрада, ӕмӕ джы ис эстрада Хуссарӕй Сӕгатмӕ. Оперный театртӕ Хуссары нӕй, хъыгагӕн, фӕлӕ ис Сӕгат Иры. Вӕджыгӕн семӕ куыддӕр ды ныхас кӕныс, зоныс сын сӕ куыст, зонджынӕ сӕ, сӕ репертуар сын зонджынӕ. Уыдонмӕ дӕр куы бакӕсӕм, уӕд сӕм ӕвзонг фӕлтӕртӕ нӕй. Нымад же Эдуард Дауров бирӕ уважат кӕнын, Бацалов та нымуд зарынч. Уымӕн мӕ фидар хъӕлӕстӕджы нӕй, чи сӕ баййафа, уый ахӕмтӕй. Эстрада уыди махмӕ бонвӕрон куы уыдис. Кӕд ма хъуыды кӕнынц бонвӕроны фӕстӕ Бипиковая дама. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, бонвӕрон ус азты тынг гыццыл уыдтӕн, фӕлӕ фӕрсын байдон, мӕ мӕ хистӕрты дӕр фӕрсын байдон. Бонвӕрон уыдис сами хуыздӕр ВИА-группа СССР-ы. Дыккаг государственный ВИА уыди. О, дыккаг уыди, ахъуыды Фыццаг машина времени уыди, по-моему. Мӕ машина времени цын преклоняться кодтой бонвӕрони кӕлты адӕм нӕм ис, кӕлты. Абон онг эстрада Ирыстоны куыд аразынц? Ирон гормон, ирон фӕндыр, мӕ доля сарӕзтой эстрадный зарӕгӕн. Иу стыр худинаг Ирыстоны адӕмӕн. Этнический музыка хъуамӕ бынтондӕр хицӕнӕй. Махӕй хъуамӕ мосӕмӕ хӕццӕ кӕнӕм. Махӕн тынг рӕсугъд. Сыгъдӕг аутентичный фольклор, нӕ? Тынг рӕсугъд. Фӕсаронты куы мӕнӕ фӕнды мӕ къона кой дӕр скӕнын. Заман замана курдиатджын лӕппутӕ сты. Ереныз цъустема хуыстан ныффыстон уырыссаг известный зарӕггӕнӕгимӕ Оксана Казаковаимӕ дуэт хуыйны «Ангел за спиной». Мӕ мӕ цыны зохӕм условитӕ за шаме проигрыштала ирон музыка. Мӕ къона систон, хисын фӕндыримӕ. Мӕ просто как раз ахӕм ангел за спиной мӕ хис фӕндыр къонай сагъд. Афтӕ рӕсугъд гармония у, мӕ мӕ зӕрдӕ зары къонаимӕ. И у искусство, это Ирыстон, ӕнӕхъӕнӕй сиу. Ӕрӕджы ӕфтӕсӕм декабры уыдис ахӕм проект Кавказы сывзӕрди хуыйны Кавказ Vision. Адӕмӕн ӕй бахахх кӕнон, уый у Кавказы Евровидение аналог афтӕ зӕгъӕм. Кавказы республикӕты астӕу. Уыдысты ирон фӕсивӕд дӕр. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хорз цӕттӕ уыдысты нӕ ирон фӕсивӕд дӕр. Заманайы рӕсугъд хъӕлӕстӕ уыдысты, кӕсы Европа нӕ зоны ӕрма, фӕлӕ махӕн нӕ цель у хӕйус ӕмӕ ӕрмӕст Ирыстон нӕй, фӕлӕ нӕхъӕн Кавказы ма нӕ хоной горячая точка, фӕлӕ нӕ сӕ хъуыды сразу Кавказ у культурный центр России. Ӕмӕ мӕнӕ ахӕм проекттӕ, зӕгъӕм, Ирыстонӕй райсгӕ дӕр ӕмӕ ӕмткӕй Кавказы райсгӕ дӕр, Кавказы ном хуыздӕр кӕнӕм, рӕсугъддӕр кӕнӕм. Искуы равдыстой мӕнӕ наша Кавказы Vision-ы? Уыцы хабар ӕз хорз хабар арвыстон нӕ министртӕм, цӕмӕй ныммыхуыр кӕной искуы мӕнӕ фӕсивӕд зоной мӕ сын уа стимул. Сӕмӕ училищӕйы ахуыркӕнинаг куы ахуыр кӕна вокальное отделение, уӕд ын уа зарон зарон мӕ сымӕ кӕм зарджынӕн. Сӕмӕн а Кавказ Vision мӕнӕ жюри нӕ ирон фӕсивӕд бады, ӕз хъуамӕ уырдӕм басӕттӕ кӕнон, сӕмӕ ӕз Вадимы ма фӕхудинаг кӕн, сӕмӕ ӕз Амагайы ма фӕхудинаг кӕн, хъуамӕ сын уыцы стимул уа. Мӕнӕ дӕ стыр бузныг загътай дӕ хистӕртӕй. Кӕсдӕн бындур радтой бинонты мидӕг, ӕгъдау ӕмӕ уарзондзинад дӕ фыдыбӕстӕм, аивадмӕ дӕр ӕмӕ аивадмӕ дӕр. Алы бинонты афтӕ нӕй, ӕмӕ тынг хорз уаид, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ахӕм национальный политикӕ куы уаид на уровне государства, цӕмӕй бинонтыл кусой именно вот цӕмӕй разгуддӕр ма цӕмӕй цӕмӕй куыд зӕгъӕн афтӕ апп уа ӕмӕ уыцы дзӕбӕх аппӕй стӕй ахӕм дзӕбӕх бӕлас сырӕздженис махӕн зӕгъдӕр раддженис мӕнӕ дӕуӕй зӕгъӕм дӕумӕ гӕсгӕ Ирыстонӕн шы хъуамӕ уа йӕ идеология кӕсы идеология баиу кӕна дыгуронӕй къуыдайрагӕй чысайнагӕй ӕмӕ иронӕй нӕхимидӕг уыцы дихуджын кӕд фӕнды дӕр фӕлӕ нӕ шы баиу кӕна нӕхи цӕй тыххӕй уарзӕм шы у дӕумӕ гӕсгӕ спорт аивад шы хъуамӕ уа Мӕнӕн афтӕ фӕнды, цӕмӕй Ирыстоны культура Уӕрӕсейӕ дарддӕр уа. Итхӕмӕ мах стӕм по талантам уӕлдӕр. Дынджыр горӕт у Москва, мах та гыццыл горӕты стӕм, гыццыл наци стӕм, мӕнӕ алкӕцы адӕймаг дӕр у йӕхи сферӕйы стыр курдиатджын адӕймаг. Ӕмӕ фӕнды, цӕмӕй вообще иннӕ государствотӕ сӕ программӕтӕ афтӕ кусынц, цӕмӕй сӕ аивад Европӕйы куса. Итхӕмӕ ум ум дын саргъ кӕнджысты. Мах ахӕм программӕтӕ хъуамӕ хицауад разрабатывать кӕной. Цӕмӕй нӕ программӕтӕ кусой, цӕмӕй нӕ таланттӕ арӕхдӕр ссӕуой заграницӕтӕм, стажировкӕтӕм сӕрвитой. Нӕ художниктӕ, нӕ зарӕг, нӕ кафджытӕ. Арӕхдӕр дӕтты фӕсайроны. Цалдӕр ӕз уыдтӕн фӕсайронты мӕ зарыдтӕн. Мӕ тынг хорз мӕ айстой адӕм. Мӕ зырдтон. Алхатт дӕр ма объявлять кодтой конференцитӕ, ведущитӕ осетинская оперная певица. Мӕ нӕ фӕнды дих кӕнон, ӕз хуссарӕй дӕн, ӕз ӕз шагайтай дӕн. Ирыстон иу. Ирыстон иу. Абоны онг мӕнӕ мын загътай Гурам, Вадим Цалади уыдис, Уазагатуами уыдис. Вадим Цалади Цӕгат Ирыстонӕй, ӕз Хуссар Ирыстонӕй дӕн. Мах арӕх фембӕлӕм мӕнӕ конкурсы дӕр Кавказ Вижны дӕр мемӕ бадти жюри. Мах бадӕм, мемӕ дыгуронау журы, слаймаг журын къуыдайраг ӕмӕ мӕ тынг хорз ӕмбарӕм кӕрӕдзийыл итхӕмӕн ивзагыл журы. Махӕн дӕр афтӕ уыди, дисыл дӕр мӕ фӕкасти. Дис, афтӕ мах кӕрӕдз, махӕн ис и проблема, махӕн ис ӕмӕ Ирыстоны курдиатджын адӕм ӕрӕмбырд кӕнӕм, мӕнӕ культура размӕ кӕнӕм. Уӕдта Венгрийы. Уым дӕр кӕддӕр нӕ рагфыдӕлтӕй къалиу баззади Ясы, кӕй хонынц, аныхас кодтай. Куыд кӕсынц уыдон Ирыстонмӕ, аивадмӕ? Уӕрӕсейы кой не скӕнджын дӕ базыдтой куыд ирон опера зарӕггӕнӕг. Се нӕм кӕсынц уыдон. Уӕддӕр ын уыдон ӕсӕгӕлон бӕстӕ сты, афтӕ зӕгъӕм. Ястӕ Ястӕ. Ӕз хайад истон дынджыр проекты хуындис бахаххӕй Аланский параллели. Стыр, стыр, стыр проект уыдис. Мӕ уыдысты мемӕ зыдтӕн мӕ семӕ нӕ зынгонд нывгӕнджытӕ Абисалов Юра, Эсенов Ӕхсар, Вадим Бухаев, Шалва Бедов Наметр, замана хорз нывгӕнджытӕ. Мӕ Европӕйӕн равдыстой класс. Ӕз кодтон выставкӕ, ӕз зарыдтӕн. Мӕ мӕхи куы рахызтӕн, ахӕм аурадзӕни нӕ художниктӕн, нӕ нывгӕнджытӕн. Мӕ мӕ хатыдтӕн иу усы мидӕгӕй мын хатыдтӕн ам хъӕуы равдисӕн ӕхи хорз. Мӕ ныхасы рацыдис стыр диссаг нӕхъӕн дунейы историйы. Министр обороны Венгрии Чабахенде мӕ зӕрды загъта, ахӕм ныхӕстӕ загъта мӕм, ӕз мӕ сӕстыгтӕ ркалдтон, мӕ бон ницы йӕ фӕстӕ дзурын, дон уадзынмӕ ссыдтӕн. Загъта ахӕм ныхас. 15 ӕнусы векы. Ирӕттӕ мӕ ястӕ хицӕн ӕрцыдысты хӕсты рӕстӕджы. Фӕлӕ абоны онг мах кӕрӕдзи ссардтам, мӕ мах хъуамӕ мауал ахицӕн, мах ахицӕн кӕна кӕрӕдзийыл. Мӕнӕн ӕм сты нӕ аивады кусджытӕ, зарӕггӕнӕг, нывгӕнджытӕ, мӕ мах хъуамӕ иумӕ. Уый загъта министр обороны Венгрийы Чабахенды. Еренкес, афтӕ кӕм хъуыды кӕнынц, фӕсарӕйнаг рагон ирон уидӕгтӕ кӕмӕн ис, ахӕмтӕ. Ӕмӕ хъыгагӕн та бирӕ ирӕттӕ нӕ хъуыды кӕнынц афтӕ Ирыстонӕн. Мӕн нӕ фӕнды, мӕн нӕ ирон адӕм арӕх мӕн мӕнӕ концерттӕ куы вӕййӕм байда, уӕд мын журынц, мӕнӕ дам уфтӕ зӕгъ, мӕ гастродальный адӕм сты. Нӕ мӕ фӕнды ныхас журын, мӕ фӕнды мӕ рӕсугъд адӕм, мӕ хъӕлдзӕг адӕм. Мӕ мӕнӕн куы рбацыдысты мӕнӕ мӕ концертмӕ Цхинвалы, уӕд куы федтон, уӕд концерты фӕстӕ ахӕм этнодис тандем мӕ адӕмимӕ ма оркестр, ма ӕвзонг дирижер, ма мӕ адӕмимӕ мӕ фӕстагмӕ концерты фӕстӕ лӕууын, мӕ ахӕм стӕрхуызы мыл базыртӕ разадис, мӕ мӕ сӕстыгтӕ кӕлынч. Ӕз куыд куыд модам дӕр афтӕ куыдтой фырцинӕй. Мӕ хицауадмӕ тынг тынг цы лӕгъстӕ кӕнынц, сӕ нӕ курдиатджын адӕмы сӕ бон куыд у, уавӕртӕ сын аразой. Ӕвӕццӕгӕн, шорт ӕвйонгы ссыдис ӕмӕ адӕм афтӕ хъуыды кӕнынц, сӕ музыка. Мӕнӕ мӕхӕдӕг театральный фӕдӕн мӕм тынг фӕхудтысты. Куыд дам хъуамӕ фӕуой театральный, дӕ дам хъуамӕ юридическиймӕ бацыдаис афтӕ. Ома абоны дӕр афтӕ хъуыды кӕнынц. Фӕлӕ сывӕллоны гыццылӕй фӕстӕмӕ куы нӕ бавӕрой аивад, уыцы культурӕ, уыцы ӕгъдау, уӕд дарддӕр сырӕзысты, ӕрмӕстдӕр афтӕ сӕ тыхсасыуа, ӕндӕр ницы уынджын ис. Мӕнӕн тынг зын афтӕ... Пешортмӕ-иу куыд куыстам, мах кӕдӕй хъуыды кӕныс? Хъуыдыйӕ кӕнын. Пешортмӕ куыстам иуылдӕр. Иринам кӕсут, ис нӕм музыкалон училище, школатӕ нӕм ис, фӕлӕ нӕм нӕй уӕллаг ахуыртӕ, проблема дӕр хӕймидӕги. Ирин Ома консерваторитӕ? Курдиатджын сывӕллон куы бакӕна музыкалон скъоламӕ, по классу зарӕггӕнӕг уа, фортепианомӕ, дирижерскиймӕ, ис нын хорз базӕ. Фӕсте дарддӕр адӕймаг хъуыды кӕны, мӕ сывӕллон дарддӕр кӕдӕм акӕнон. Зӕгъгӕ, Владикавказы нӕй уӕллаг ахуыр. Нӕйджы. Мӕ сӕмӕ уырысмӕ Вокалистӕн нӕй. Сӕмӕ нӕдӕр нӕйджы уӕллаг ахуыр. Сӕмӕ рарвитадӕ сывӕллоны тыххӕй бинойнаг хъуыды кӕны. Ӕз мӕ хъуамӕ арвитон, допустим, Москвамӕ, Санкт-Петербургмӕ. Мастер консерватори Ростовмӕ, нӕ? Ростовмӕ. Нӕй адӕм исынч 7 000, 10 000 ӕмӕ куыд хъуамӕ сахуыр кӕной, мӕхтӕг Мӕскуыйы фӕдӕн ахуыр, уӕллаг ахуыр. Мӕ тынг уӕззау уавӕрты сордтӕн, тынг фӕстаг аз мӕн Цӕгат Ирыстон балӕггад кодтой сӕ сӕрӕнбон Министерство культуры, сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Абон уыйонг сын фӕнды мӕ сӕ куыст сӕ сныфсытӕ мӕ дардтой, уыдон сыххӕст кӕнон. Мӕхиуыл кусын, тынг зын уавӕрты сордмӕ мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ сфӕндагыл рӕсугъддӕр фӕндагыл, усы зын фӕндагыл ссӕуой, ӕмӕ аивады тыхсинад халгӕ кӕны талант. Тыхсинад куы тыхсай, адӕймаг хъуыды кӕны нӕм вӕмбӕлд афтӕ рухс хъуыдытӕ, исӕм ӕндӕр хъуыдытӕ. Ма мӕнӕ кӕм бакуыстон ӕхса, уый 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 ӕвзӕр хъуыддаг. Мӕнӕ ма кӕсӕм сӕсӕммӕ, акӕсӕм Бирӕ хсӕвы хсӕвы тынг ӕххуыс кӕныс. Тынг. Сӕ таланттӕ ныххуыс мӕ мӕ хатты дӕр сӕхимӕ кӕнынц. Ӕмбарын Гуырдзыстон дӕр сӕ рӕстӕджы афтӕ бакодтой. Ма абоны онг шу государственность уым дӕр нӕ культурӕйӕ, нӕ аивадӕй, нӕ мах ницы нӕ сародчыстӕм ӕппындӕр. Зӕгъ-ма мын, цы проекттӕ дӕм ис абонӕй фӕстӕмӕ, сӕлкусджынӕ, цы хъуыддӕгтыл архайыс? Фӕнды мӕ Хуссармӕ Цӕгат Ирыстоны радтон концерттӕ. Ӕмӕ сфӕнды зӕгъын, цӕмӕй махмӕ арӕх Ирыстоны ахӕм бонтӕ нысан кӕнынц мӕлӕты бонтӕ. Адӕмӕн зын у. Ӕмӕ фӕнды дыууын ӕвдӕм марты у театры бон. Международный день театра. Международный день театра, цӕмӕй уыцы бон уа махӕн стыр бӕрӕгбон. Мӕ фӕнды концерттӕ хӕссын, мӕхи сольный проект мӕ нӕ фӕнды хӕссын, ын зырд Цӕгат Ирыстоны хицауадимӕ. Фӕнды мӕ баиу кӕнын поэзи, ирон поэзи, уырыссаг поэзи, ауазон параллельтӕ. Фӕнды мӕ ирон классикон музыка баиу кӕнын фӕсарӕйнаг классикон музыкаимӕ. Тынг интересный проект. Фӕнды мӕ нӕ поэзи цӕмӕй фӕрсой концерты театрон Евгенийсмӕ, фӕнды сӕмӕ фӕрсой Токаты Алиханы, фӕнды мӕ фӕрсой тынг уарзын Таймуразы, Хаджиты Таймуразы йӕ ӕмдзӕвгӕтӕн фӕрсой, фӕнды мӕ цӕмӕй уырыссаг классиктӕ дӕр фӕрсой. Ирон кафт ма современный кафт фӕнды мӕ параллельтӕ уарзын. Се зӕгъӕм, политиктӕ сын ӕнтысы ойвод адӕмӕн ӕвисы бонты цӕу. Мама окӕс, фӕсаронты дӕр нӕ фӕсивӕд куыд архайынц. Пухаты Родион архайы Бельгийӕ, Париж архайы Кесаты Борис архайы, Венгрия нӕ уарзон ӕфсымӕртӕ ястӕ тынг ӕз афтӕ мӕнӕ патриот дӕр ирон нӕй, фӕлӕ сӕ куы ныххаудтӕ, уыдон махӕн ирон ӕгъдӕуттӕ нӕ фӕкодтой. Джендӕры расадтӕ кодтой исты чъиритӕ? Ну, сӕ къух не аивтой, нӕй, фӕлӕ тынг, тынг уыдон мах ахӕм цин ныл фӕкодтой. Мӕ загътон, мӕ фыды, мӕ фыды фсымӕртӕм ныххаудтӕн. Ӕвӕццӕгӕн, сӕг афтӕ дӕр у. Уыдон алӕвӕрдты фӕстагмӕ куыд, куыдӕй ахӕм традици у, алӕвӕрд фӕуӕм, Къостайы зынгонд ӕмзӕвгӕйӕ Сӕуты фсымӕртӕ радтам нӕ къухтӕ, абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ, Иры фӕсивӕд. Стыр бузныг дын, Амага. Ног фембӕлдмӕ та эфиры уемӕ уыдис абон алӕвӕрд адӕмы ныхас ӕмӕ Карсанты Гурам. Ног фембӕлдмӕ хӕрзбон.